Madainn mhath. Madainn mhath. Is mise Peigi NicEachairne agus an-diugh tha mi a' dol a bhith a' bruidhinn ri Libby Morris à Baile Ghráinne. Nì sinn start, a Libby. Ceart. Càit an do rugadh thu? Rugadh mi ann an taigh fearainn aig Woodend. Agus tha sin am Baile Ghráinne? Tha, dìreach faisg air Baile Ghráinne, an ceann a tuath an eilein. Right. Cò mheud a bha san dachaigh agaibh? Bha còig anns an dachaigh, bha mo mhàthair is m' athair agus m' uncail Duncan, sin bràthair mo mhàthar, mo phiuthar Mairead agus mi fhìn. Oh, right. An robh sibh a' bruidhinn Gàidhlig san taigh? An e Gàidhlig? Bha, bha sinn daonnan a' bruidhinn Gàidhlig san taigh. Aha. Cha robh Beurla air a bruidhinn san taigh idir. Nach robh? Cha robh. 'S leis a sin, dh'fheumadh tusa Beurla ionnsachadh a dhol dhan sgoil? Uill, bha Margaret trì bliadhna nas sine na mi. Bha Margaret san sgoil mar a bha mise. Chaidh Margaret dhan sgoil 's cha robh facal Beurla aice, 's e Gàidhlig dìreach mar a chaidh i dhan sgoil. Ach mar a chaidh mise dhan sgoil trì bliadhna às a dèidh, bha corra fhacal Beurla agam, bha mi a' togail Margaret, sin dhachaigh, le beagan Beurla, sin mar a thòisich mi. 'S cha robh facal Beurla aice san àm sin? Cha robh, cha robh idir. 'S cha bhiodh aig an tidsear nas motha. Cha bhiodh Gàidhlig aig an tidsear? Cha robh. Cha robh. Bhiodh a' chlann eile caran an aon rud ron sin, bhiodh feadhainn aca a bhiodh Gàidhlig. Bha, bha Gàidhlig air a bruidhinn sa h-uile taigh aig an àm sin. Bhiodh. Fìor annasach a bhiodh Beurla air a bruidhinn. Robh Gàidhlig air a bruidhinn san sgoil? Fiù 's a' chlann? Bha, bha sinn a' meachadh aig an cluich. 'S e geamannan Gàidhlig a bha sinn a' cluich. Bruidhinn na Gàidhlig, fhios agad. Bha sinn a' tòiseachadh mar a bha sinn fhèin nas òige. Gosh, chan eil cuimhne agam air sin san sgoil againne. Uill, cha robh Gàidhlig aig a h-uile duine sa chlas againne, bhiodh aig na balaich, bha ceithir balaich agus mi fhèin, ach an dà chaileag eile, cha robh Gàidhlig aca. Agus 's e Beurla a bh' ann an sin. Bha Gàidhlig aig a' chuid as motha den chlann ann am Baile Ghráinne. Uill. Càit an deach thu dhan sgoil? Baile Ghráinne. Och, uill, cha robh tuilleadh is fada eadar coiseachd ma-thà. Cha robh fada idir. An e dìreach aon seòmar agus aon tidsear agus na seachd clasaichean san aon seòmar? 'S e, a h-uile duine còmhla san aon seòmar. Mar a smaointicheas tu air ais, an job a bh' aig na teachers san aon seòmar, dìreach san sgoil againn fhèin cuideachd, a' toirt leasan do na seachd clasaichean. Agus corra uair cha bhiodh ach aon no paidhir sa h-uile clas. Ceart, bha na clasaichean gu math beag, ceart gu leòr. Bha. An clas as motha, 's e ceithir a bhiodh sa chlas, fhios agad, bha sibh a' suidhe car còmhla, bha deasg aon agad. Bha. 'S bha thu a' togail an deasg, bha thu a' glèidheadh a h-uile rud. Bha. Na leabhraichean air fad a-staigh dhan deasg. Bha thu a' glèidheadh do dheasg fhèin. Bha. Bha, bha, bha sinne cuideachd. An clas againne, 's e clas as motha a bh' ann, bha seachd dhìne ann, na ceithir balaich 's an trì Clas mòr a bha sin. 'S e clas mòr a bha sin. Ach an fheadhainn eile, cha robh ach tuide aon no paidhir no corra uair gheibheadh tu trì. Uill, ceithir a bha sa chlas agamsa, fad air an bhun-sgoil. Gosh. Fàgaidh sinn a-nis an sgoil agus thig sinn gun obair fearainn aig d' athair. A bheil mòran cuimhne agadsa air d' athair ag obair le eich air an fhearann? Bha, bha trì eich againn. Aha. Mima, Daisy agus Lily. Oh, no, Mima. Trì eich mhòr, dà each donn agus bha each eile, bha i car glas, uighear glas. Ach bha iad air leth air fad. Nach robh? Bha iad air leth. An Clydesdales. Clydesdales, 's e. Bha iad cho còir. Bha. Bha an obair air fad air a dhèanamh le na h-eich. Bha. A h-uile rud. Drùdhadh, gus an robh a h-uile rud a-staigh airson a' gheamhraidh, biadh airson am bathais sa gheamhradh. 'S e. Tha cuimhne agam mar a bhiodh e, 1950s, toiseach na 1960s, mun d' fhuair m' athair tractar. Ach tha cuimhne agam air na h-eich a bhiodh e ag obair leis cuideachd. Bha mòran obair mar a bha le na h-eich, bha a h-uile duine a-muigh ag obair sna pàircean. Bha. A h-uile duine, mo mhàthair, m' uncail Duncan, agus Margaret 's mi fhèin, fad an latha, agus mar a bha iad a' bleoghann, bhiodh Margaret 's mi fhèin, bha bò donn againn, dh'fheumadh sinn a' bhò sin a bhleoghann, mun tigeadh sinn dhan sgoil sa mhadainn. Sin ceart. Agus a-rithist feasgar. Oh, a-nis. Bhiodh 20 bò sa bhàgh. Aha. 'S bhiodh m' athair a' bleoghann aon taobh, 's mo mhàthair an taobh eile, dol sìos an sreath, fhios agad. Ach agus bhiodh m' athair a' seinn fad na h-ùine, bha bliadhnaichean, bha e ag ràdh le ceòl gum biodh iad a' toirt barrachd bainne. Sin ceart. So bha daonnan a' seinn àrd a cheann mar a bhiodh e bliadhna. Uill, sin agad rudeigin nach cuala mi gu h-àraid, mo mhàthair no m' athair a' seinn. Obair fearainn, 's e obair trom a bh' ann, nuair a smaointicheas tu mòran obair a bh' aca ri dhèanamh. Ach an robh thusa a' smaointeachadh mar a bha sibhse òg gun robh an aimsir na b' fheàrr? Bha, bha. Chionn, 's e feur a bha a h-uile duine a' dèanamh aig an àm sin, cha robh silage air a dhèanamh an sin, 's e feur a bha a h-uile duine a' dèanamh. Agus mar a bha feur air a ghearradh, sin, bha thu a-mach sna pàircean, le rathad a' tionndadh gach sreath an-diugh, air ais a-mach, ga thionndadh air ais an rathad eile. Gus an robh cinnteach gun robh e tioram, agus sin bha iad a' ruiseadh còmhla le na h-eich agus collector a bha, bha ris truinnseag bha air a dhèanamh le fiodh. Agus m' athair ga stiùireadh sin, mar a bhiodh load math air a' chollector, leigeadh e às, is dhèanadh an collector car a' mhuiltein, cumaidh na h-eich a' dol. Agus dh'fhàgadh e load sin airson tramp a dhèanamh. 'S ann na trampannan bhiodh sin stapaichean a' tuiteam, no bioran bhiodh, ma bha craobh air a tuiteam le cèile, bhiodh bioran math airson trì dol còmhla sa bhinn. Agus bhiodh sinn a' cur na trampannan sin, dà ròpa thairis air, a chumail sàbhailte. 'S e. Nan robh gaoth ann. Ach bha sin dìreach an toiseach an obair, chionn, an dèidh mìos no dhà, dh'fheumadh am feur air fad tighinn a-staigh don ghiùlain. Tha sin stacannan mòr a dhèanamh san ghiùlain. Sin ceart. Agus gun robh feur aca a chur a-staigh don bhàgh leis a' chrodh ann an gheamhradh. Agus bha sin tughadh air a chur air na trampannan mòra a bha san ghiùlain. Bha tughadh air a chur air mhullach, agus gun cumadh sin tric a-mach. Ach bhiodh m' athair a-mach le speal a' gearradh an t-luachair. Tha, sin ceart. Agus bha sin a' dol fon fheur cuideachd. Ò, an grunnd, bha. Ò, nì. Gus nach biodh e a' tarraing stuth às a' ghrunnd, feur, bha tughadh a' dol sa bhun cuideachd. Agus sin, bha tughadh air a' mhullach agus sin na ròpan Manila. Ròpa Manila, sin ceart. Ròpa Manila a' dol air na trampannan. An cumail sàbhailte. Bha an bhatal mun cuairt, mun cuairt, agus sin a-mach 's a-staigh, a-mach 's a-staigh. Agus clachan, no rudeigin cudromach air a chur air a ghleidheadh sìos. That's bha geile ann an geamhradh, bha sàbhailte. Is bha iad a' dèanamh an aon rud leis a' choirce cuideachd. Tha, coirce. Bha mòran obair sa choirce cuideachd, bha coirce air a ghearradh, ach sin bha sguaban, sguaban arbhair, togail, agus dèanamh beann leis an arbhar agus ga cheangal de na sguaban. Sin bha mar a bha sin a dhèanamh air fad, bha thu a' dol mun cuairt a' phàirc, bha thu a' dèanamh adagan. Sin ceart. Sia, duine ochd sguaban. Bhiodh. Nan seasamh suas gan cumail. Agus bhiodh iad a' fantail mar sin. Tha seachdainean gus am biodh iad deas a thoirt a-staigh agus sin bhiodh stacannan san iodhlainn den choirce cuideachd. Ach chan eil cuimhne agamsa ach fìor annamh riamh a bhiodh feur air a ghearradh agus gum biodh e air a mhilleadh le uisge. Cha robh. Cha robh, bha, ga fhaotainn tioram, bha fhaotainn a' ghrian, ach bhiodh duine a' gaoth leis, ach bha e tiormachadh. Ach chan eil cuimhne agam riamh air pàircean feur a' faighinn am milleadh. Chan eil, 's fheudar gun robh aimsir na b' fheàrr. Bha, bha nas nàdarraiche. Tha sin ceart. Even a' gheamhradh. Chionn bha thu a' faighinn reothadh, is bha thu a' faighinn sneachd. Tha sin ceart. A-nis, ma tha sinn a' faighinn reothadh, chan eil mòran ann, chan eil sinn ach fìor annamh a' faighinn sneachd. Uill. Ma tha sinn a' faighinn sneachd, chan eil e tarsainn. Chan eil. Tha e air falbh mu mheadhan latha. Tha mòran obair sna làithean. 'S e obair trom a bh' ann an obair fearainn, ach mar a smaointicheas tu cuideachd, robh tàir a' cur buntàta? Bha, bha daonnan pàirc buntàta ann, agus pàirc turnips. Turnips airson a' chrodh, ach bha iad sin airson an dinnear cuideachd. Bha. Bha turnips ann. Ach aig Àrd a' Chàrnain bha sinne a' cur, bha m' athair a' cur turnips airson an tì, sweaties, bha iad orra. Agus bha sin airson a' chrodh, feadhainn mhòra, bha iad car uaine agus mullach geal orra. Sin geal. An turnip geal, bha e car fada. Bha e fada, cha robh e cruinn, cha robh, cha robh. 'S e sin mar a bha sinne cuideachd. Gu sìorraidh. Ach sin, bha mòran obair mar, aig àm togail Mhòd, sin mar a bhios iad ag ràdh, an t-seachdain a bha sgoil, seachdain Mhòd, bha sinn ag ràdh ris. Agus dh'fheumadh sinn fhathast togail na turnips, bha obair mhòr mar a bha na turnips a' cur. Sin, dh'fheumadh tu dol a-mach air do ghlùinean, suas, sìos, gach drill, gan taitneachadh. Seadh. Gan taitneachadh air do ghlùinean. Daoine a bhios ag èireachdainn air seo, feadhainn òg ag èireachdainn air seo, agus cha bhi iad a' tuigsinn dè bh' ann an taitneachadh. Nì iad a-nis, ma tha iad a' cur stuth, chan eil ach aon phràs a' dol a-staigh aig an àm. Ach an àm sin, bha sreath agus bha làn phrasan. Agus bha thu a' toirt a-mach bunch siud 's an seo, 's bha thu a' fàgail fhèin, pìos beag eile 's a' fàgail fhèin. Agus tha e dìreach, 'S e, gun nam robh iad air am fàgail, bhiodh iad taghte. Bhiodh. 'S cha tigeadh iad gu meadhan na bliadhna. Tha sin ceart. Bhiodh feum sam bith orra, so. Tha cuimhne agam, mun d' fhàg mo mhàthair 's m' athair gu Gàrradh, tuigse, cupla bliadhna mun d' fhàg iad, thòisich iad air taitneachadh le hoe. Sure. Agus bha sin nas soirbhe na bhith air do ghlùinean agus pocaichean air do ghlùinean. Pocaichean ceangailte. Bha ceangailte le pìos binder twine. Sure. Air na glùinean. Air na glùinean bochd. Agus rud eile a tha cuimhne agam air, ma bha iad a' taitneachadh cuideachd, bha an fheum air daonnan teth, chionn bhiodh iad stripte agus bhiodh iad buaite. An gualainnean 's an làmhan sin buaite. Agus, uill, dh'fheumadh tu grian ceart teth, chionn bha iarrt, mar a bha thu a' toirt deas na turnips, na rinn a bha thu a' toirt deas, bha iarrt gu deach gum bàsaicheadh iad. 'S e. Taobh. Ò, 's e obair trom. Obair mhòr a bh' ann. Chan eil duine a' dèanamh obair mar sin an-diugh. Chan eil. Mìle sin. Mar a bha, mar a smaointicheas tu, tha aon duine a-nis a' dèanamh an obair, tuigse, ann an dèidh an latha, bha iad a' gabhail a bhith seachdain, mar a bha sinn òg. Ò, ceart. Agus rud eile cuideachd, na turnips, bha iad air an toirt a-staigh, agus bha palpar ann, agus bha gan sliseadh. Gan sliseadh, gu robh na beathaichean òg. Bha. Is bha air a bhith le rudeigin, chan eil cuimhne agam dè, bha cuideigin, bha rudeigin eile a' dol leis na turnips, bha, chan eil cuimhne agam. Chan eil fhios agam, is bha, gu math sliseagan a bha, gu math son na beathaichean òg, gu robh na crows a' fàs, dìreach, bha a' dol a-staigh le basket agus, 's e turnips a bh' ann an dèidh seo. Aha. Depending air dè b' fheàrr a bha a' dol seachad, eh? Oh, right. Tha cuimhne agam air sin. Aye. Tha cuimhne agam air a' phalpar agus na sliseagan. Rud eile a bha mòran obair ann, agus tha mi cinnteach gun robh sin, an e mòine a bha sibh a' losgadh sa taigh? 'S e, a' chuid as motha, 's e mòine. Bha fiodh, ach 's e fiodh nan robh craobh air a leigeil le gèile, bha sin, bha air a sàbhadh air an dealbhan, is it? Ach 's e mòine, obair mhòr sa mhòine, cuideachd bha sinn a' buain a' mhòine. Ach 's e, aig an deireadh-sheachdain a bha sinn a' dol chun a' mhòine, mar nach robh sinne san sgoil, Màiri agus mi fhìn, dh'fheumadh sinn, ach bha dìreach a' dol chun a' mhòine, picnic leat agus poite agus uisge, is bhiodh tu a' lasadh dealbhan beag sa mhòine, cha robh flasks ann san t-seagh sin. Cha robh, cha robh. Bha tu poite leat agus uisge is ga teine beag a dhèanamh air an uisge. Bhiodh sibh air falbh fad an latha? Fad an latha, bha. Dìreach, uill, t' athair, no duine de d' uncles sin. Aye, m' athair, mo mhàthair. Bha mi dìreach a' smaoineachadh sin, mar a bha sinn ag imeachd air mòran obair sa, bhiodh daoine a' tighinn às a' bhaile a chuideachadh, no càirdean a' tighinn a chuideachadh? Bha daoine a' tighinn às a' bhaile, aig àm feur no sin. Ach bhiodh na fearainn a tha mun cuairt air Woodend, a' Chill, Ceapasaig, an Losaid, Baile Mhàrtainn, Baile Chluimhinn. Bha daoine na tuathanaich sin 's na cìobairean, bha iad air fad a' tighinn còmhla aig àm airson lobhadh na caoraich. Aha. Bhiodh iad a' truiseadh na caoraich còmhla, is bhiodh iad air fad ag obair còmhla, a' dèanamh, abair gun dèanadh iad Woodend an-diugh. Seadh. Bhiodh iad rèidh agus sin an ath latha, thigeadh iad chun an ath fhear agus truiseadh a-rithist agus aig ceann an latha mar a bhiodh iad rèidh, bhiodh dinnear mòr aig mo mhàthair deas airson a h-uile duine. Agus drèim, bha daonnan drèim aig ceann an latha airson a h-uile duine cuideachd, is it? Sin agad rud eile a bha sinn ag imeachd air a-nis, agus bha an fheum air na b' fheàrr, dh'fheumadh na caoraich a bhith tioram. Dh'fheumadh. Agus cha robh iad gan toirt a-staigh ann an seada san àm sin. Cha robh, cha robh. Bha iad dìreach gan toirt a-staigh ann an crogain a-staigh sa phàirc agus. Bha iad a-staigh air fuirm fada. Bha. So bha iad dìreach a' togail a' chaora suas air a' fhuirm agus a' dol an sin. Ach aig àm fèill, bha daoine cuideachd a' tighinn dhan Trempeman. Tha cuimhne agam, 's e an uncail bràthair mo mhàthar, bha e a' fantail ann an Glaschu. Bha e ag obair aig na docks. Agus bha daoine a' tighinn dhachaigh aig faire Ghlaschu a' Wood End, airson obair fearann, bha dèidheil air, yeah, bha tighinn dhachaigh. Agus bha duine a bha ag obair leis aig na docks, bha ag iarraidh tighinn leis aon bhliadhna. Cha robh duine riamh a-muigh anns a' bhaile mhòr. Ò, nach robh. Ach bha ag iarraidh novelty a bha seo, dol a dh'obair air fearann, is it. Thàinig e dhachaigh le m' uncail agus bha sinn aig fèill, bha an aimsir dìreach beòthail air an fhèill. Agus bha fèill air a ghearradh agus bha deas airson tionndadh. Agus bha m' athair dìreach daonnan mar a bha sinn a' tionndadh fèill, bha e a' stripteadh sìos gus an sìmeat. Bha. Mach sa ghrian, is it. Uill, bha duine seo, bha esan ag iarraidh a bhith an raod, so strip esan sìos, ach 's e fasan aig an àm sin, 's e na string vests. Ò, tha fhios agam, tha mi a' tuigsinn. 'S e seo a bh' air an duine. Ach tha smaointinn, cha robh sinn a' smaointinn a-staigh, 's bha mi fad an latha tionndadh a' fhèir, agus feasgar mar a thug an duine dheth a' vesta, bha pàtran air a chorp. Uill, cha b' urrainn mi fhèin 's Margaret stuth a dhèanamh ach gàireachdainn. Ach am pian a bha an duine bochd ann. Ò, is gu robh. Fhuair mi fhèin 's Margaret an obair calamine lotion a chur air an duine bochd. Thuirt sinn, uill, dh'fhalbh an duine air ais a Ghlaschu, bha e mar tartan. Great. Bha e mar tartan. Cha robh, cha bhiodh e cleachdte ri bhith a-muigh. Cha robh. Sa ghrian. Cha robh riamh. 'S e mòran obair a bh' ann am mòine cuideachd, dhen bhith air a gearradh, uill, sgòradh an toiseach, sa bhuain. Sa bhuain, 's ga forcadh a-mach. Forcadh a-mach. Sin ga togail, agus sin ga toirt dhachaigh, agus cruach a dhèanamh. Cruach, agus dh'fheumadh a' chruach a bhith dìreach ceart, just cosa ri gàrradh. Bha mo mhàthair fiadhaich math air cruach a dhèanamh. Mar, cha robh mìr interest aice ann am mòine idir, agus tha cuimhne agam ag ràdh, an aon àm a tha thu a' faighinn teas às mòine, sin mar a tha thu ga buain. Cha robh dèidheil air a' mhòine. Bha mòran obair, bha thu a' dol a h-uile, an seachdain, bha thu a' dol gus an robh deas a' tighinn dhachaigh, is it? Bha. Sin bha thu feumach air aimsir math airson tighinn dhachaigh. Bha. Dìreach, faodaidh gum biodh air a' mhòine leis a' chairt agus na h-eich air an. So robh mòine pìos a-muigh on fhearann? Bha, bha mòine, bha sinn a' buain shuas aig Storcaig. Ò, gosh, an robh? So, dol. Bha, bha, 10 no 3 mìle. Bha. Uill, bha an dithis againne, leth-rathad, uill, suas am mòine, leth-rathad, Rathad Chille Chomain a bha iad a' dol, no an Rockside, rathad sin. Bha mòran a' buain shuas an sin. Bha, bha. Bhiodh sibh a' falbh air holidays mun a bha sibh nur cloinn? Cha robh. Nach robh? Cha robh riamh. Cha robh riamh, 's e rud ann ri holidays. 'S e. Uill, bha sinne mar sin cuideachd. Dè, gheibhinn seachdain à Port Ìlein le m' auntie. Dol a Phort Ìlein is Bruichladdich, ò, 's e rud mòr a bha sin. Dhen bha, de sheopan ann am Port Ìlein, nach robh ann am Bruichladdich, bha Torys, bha Seop nan Sweeties, agus MacArthur's an ice cream, agus Mac an Lapaig an lotion, ò, 's e treasure trove a bha sin. Uill, bha daonnan shop ann am Baile Ghràna, shop beag, shop beag, ma bha a h-uile rud, tha cuimhne agam, bhith dol sìos agus chan e sweeties a bha feadhainn, 's e briosgaidean briste. Ò. Bha feadhainn bogsaichean mòra de bhriosgaidean, 's ma bha feadhainn briste, bha feadhainn poca pàipeir le, bha tu sin a' ceannach le briosgaidean briste. Uill, uill. Ceannach le sgillinn air bhàt. Chan eil cuimhne agam air sin sa Chobha, Bruichladdich. Bha dà shop ann am Bruichladdich cuideachd ach, ò, chan e cosa ri baile mòr Phort Ìlein. Dol a-null air a' bhus agus, Cha robh sinn cleachdte sa bhaile mhòr, really, bha sinn daonnan sa cheàrnaidh fhèin. Aha. Bhiodh sibh a' dol a Bhogha Mòr? Uill, cha robh càr ann riamh, cha robh riamh càr Wood End. 'S nach robh bus a' dol sìos? Chan eil cuimhne agam air bus, chan eil cuimhne agam air bus. Ach bha duine sa, sin an gobha a bha sa bhaile. Bha càr aigesan, bha e a' dèanamh hire. Ò, robh. An càr aigesan a hire dhomh. Ma bha m' athair feumail air dol a-staigh dhan bhanca. 'S e. Sin dìreach an turas a bhiodh e a' dol ann. Cha bhiodh e le geama eile. Bhiodh sinne a' dol ann, tuigidh tu, bhiodh càirdean an seo à Sasainn agus bhiodh iadsan, bha bus a' dol o Bhogha Mòr a Bhruach Chladaich is mun cuairt Chille Choma an sin, agus sin air ais a-rithist. Agus bhiodh sinne a' dol ann an sin agus àm Christmas bhiodh sinne, bhiodh mo mhàthair a' dol air Bhogha Mòr sa bhus. Bha na busichean, well, mar a bha na busichean a' dol dhan àrd-sgoil, sin mar a chaidh mi dhan àrd-sgoil. 'S e rud mòr a bha sin, cha robh thu eòlach air duine ach na feadhainn a bha sa chlas agad aig Baile Ghráinne. Bheil fhios agad, mar a chaidh mise dhan àrd-sgoil, cha robh fhios agam càit an robh an sgoil. Agus 's e cousin a bha dhachaigh à Sasainn, bha sinn a-staigh san siopa ann am Bogha Mòr agus dh'fhaighnich i càit an robh an sgoil agus dh'inns iad dhi, agus choisich i, sheas mise suas chun na sgoil. A-nis bha sin dìreach, well, cupall sheachdainean mun deach mi ann. Tha e doirbh a chreidsinn, nach eil? Tha, an-diugh. An-diugh. Cha robh mi eòlach air duine, even, cha robh mi eòlach air duine sa Chille, chionn bha sgoil sa Chille. Bha sgoil sa h-uile h-àite, a h-uile baile beag. Agus so cha robh, cha robh ach eòlach air an aon fhear, bha sin an aon rud, cha robh sinne eòlach air feadhainn Phort Charlotte nas motha. Cha robh. Agus bha sinne a' dol ann o Ghirgil sa bhus co-dhiù. An-diugh tha iad a' dol dhan àrd-sgoil, 's iad eòlach air a h-uile duine. Tha. Gach ceàrn den eilean. Tha, sin ceart. Ma thig iad dhan sgoil. Tha. Bhiodh sibh a' dol air holidays, bha thu ag ràdh, ach bha sibh an Èirinn, dìreach a-mach às a' bhaile beagan. Bhiodh clann a' bhaile a' tighinn a-nìos a phleigeadh leibh sin, no bhiodh sibh a' pleigeadh còmhla? Bha, bha sin, bha. Dèanamh math, cur seachad math air an ùine sa choille. Sa choille, dèanamh taigh beag sa choille. Dèanamh hut sa choille, agus idir, bha mi daonnan, mi fhìn is Margaret daonnan, cur seachad mòran ùine sa choille, dìreach airson nite nan eòin. Ò, bha, bha sin. Bha leabhar beag agam le nite uighean eòin. Agus bha sinn a' dol mun cuairt sa choille, feuch gu bhith dìreach air na h-uighean is dol dhachaigh, dìreach dè eòin, na h-eòin a bh' ann, is bha sinn daonnan a' dèanamh sin, ach bha barrachd eòin bheag is mun cuairt an sin, tha fhios agad, an aimsir na tha an-diugh. Bha sin ceart. Ò, tha, bha barrachd, cha robh thu a' dol fada agus am faigheadh tu an nead, is bha thu dìreach air na h-uighean, agus bha thu a' cumail sùil orra, gu robh iad sàbhailte agus am biodh iad, na h-eòin bheag san nead. Tha, sin. Tha fhios agad. Cha robh mi air a' làn còir. Ò, cha robh, cha robh bunch de na h-uighean. Cha robh bunch de. Bha thu bunch de na h-uighean, tha duine nach tigeadh mòran air ais chun an nead, chun an nead eile. 'S dh'fhàgadh e sin, tha fhios agad. Bha sinne suas am Mònadh, bha nit saorgain ann. Saorgain. Agus tha cuimhne agam bha stamp ann, agus bha daonnan trì nit dìreach ann an line leis an stamp seo, agus bhithinn a' dol suas. 'S e, bha sinne daonnan a' rùrach na nit saorgain cuideachd, agus bha, mar a bhiodh iadsan a-mach às na h-uighean, bhiodh iad ùine mhòr a' ruith mun cuairt. Bha, sin ceart. A b' urrainn dhaibh tarrachadh agus bhiodh iad na h-iteagan mòr. Sin ceart. Ach bha iad car sàbhailte, chionn dà uair a bha iad a' blendadh a-staigh leis an grunnd mun cuairt orra. Bha. Ach chan eil thu a' faicinn mòran saorgain a-nis nas motha. Chan eil. Bha thu daonnan a' faicinn nach seasadh tu orra nuair a bha iad beag. Chionn bha iad cho camouflage, chan eil fhios agam dè tha a' dol air sin. Chan eil. Sin mar a bha, tha fhios agad. 'S e. Am biodh baile, 's e, tha mi a' smaoineachadh, cosúil ris a h-uile baile san àm sin, bhiodh iad a' tighinn dhachaigh san t-samhradh sa bhaile, baile mhòr, air holidays, na pàrantan agus a' chloinn. Agus bha thu a' faicinn an aon nì a h-uile bliadhna, 's bha thu eòlach orra. Thigeadh na pàrantan agus thigeadh iad dhachaigh cola-deug am faighir, agus dh'fhàgadh iad a' chloinn leis an t-seanmhair, leis an auntie no sin, fad, well, bha holidays fada ann, bha seachd seachdain gu leth ann san t-samhradh. Agus bhiodh a' chloinn sin a' tighinn a h-uile bliadhna, is bha thu eòlach orra. Bha. Well, bha dìreach aig bun an rathaid, dìreach dràsta an rathaid, bha taigh beag an sin, agus bha dà chaile agus balach an cousin aca a' tighinn dhachaigh a h-uile samhradh agus a' dèanamh leis an t-seanmhair. A' tighinn dhachaigh, sin a h-uile, tha sinn a' cumail còmhnaidh gus an latha an-diugh. Uill, sin agad e. Tha sinn an aon aois. Tha, na daoine sin a bha a' tighinn nan pàtaidh, tha mòran dhiubh a' tighinn air ais a-nis, agus a h-uile bliadhna, bhon a bha iad a' tighinn mar a bha iad nan pàtaidh, agus chòrd e riutha agus tha iad a-nis a' tighinn air ais air fad. Tha. Chionn a-nis, tha iadsan cuideachd, chan eil iad ag obair 's tha ùine aca. Tha. Tighinn air ais a dh'Ìle, 's tha taigh aca seo, feadhainn a bha a' tighinn, tha taigh aca an Ìle. 'S tha iad a' tighinn air ais. Bidh mi bitheanta really, yeah. Gasta sin fhaicinn, eh? Aha. Tha mise, tha fhios agam air an fheadhainn a tha ag ciallachadh iad. Nì an aois rium, tha aon aca, chan eil ach trì làithean eadar i is mise. Nise, le bhith thusa mar sin, bidh tu a' seinn aig a' Mhòd? Bha mi, uill, mar a bha mi beag, bha mi a' dol a sheinn aig Mòd Ìle. Agus mar a bha mi 10, 11, bha mi a' dol chun a' Mhòid Nàiseanta airson seinn. Sin latha mòr, dol air falbh air a' bhàta, dìreach a' seinn aig Mòd agus tighinn air ais. Ach mar a bha mi suas a' fàs nas sine, cha robh mi a' dèanamh uiread, dìreach mar a tha iad air fad, mar a tha iad a' fàs san àrd-sgoil, chan e rud mòr a bh' ann a dhol a sheinn. Nì. Gosh, dè thòisich thu cho tràth sin, mar a bha thu dìreach? Uill, bha mi daonnan a' seinn, chionn bha daonnan ceòl san taigh, bha daonnan cuideigin a-staigh, bha cèilidh san taigh, bha cuideigin a' seinn òran, bha iad a' tighinn air chèilidh oirnn àm sam bith. Sin. Bhiodh òrain a' dol. Right. Cò às a thàinig an ceòl seo a-nis? Cha chuala mi riamh do phiuthar a' seinn ach cosamhail gun robh ise math air seinn cuideachd. Siud cò às na daoine iad. Uill, bha m' athair daonnan a' seinn. Bha m' athair math air seinn. Ach bha m' athair daonnan ag ràdh nach cuala e riamh duine cosamhail ri mhàthair. Oh. Bhiodh i na suidhe aig a' phiàno, 's a' cluich a' phiàno agus a' seinn. Agus bha e ag ràdh gun robh i dìreach mìorbhaileach air fad. Sin ceart. Nach cuala e riamh duine cosamhail rithe. Ò, 's e rud mìorbhaileach a th' ann. Agus smaointinn siud aig, bhon taobh sin. Yeah. Bha thu fhèin 's do phiuthar a' seinn còmhla? Cha robh. Nach robh? Cha robh. Mar a bha sibh nur caileag beag, am biodh sibh a' seinn sin? Cha robh, cha robh really. Nach robh? Ach air taobh mo mhàthar, bha pìobairean air taobh mo mhàthar cuideachd, so bha ceòl air an dà thaobh. Really? Ach sibh a bha fortanach. 'S e rud a bu thoil leam fhèin riamh a dhèanamh, agus cha robh mìr ceòl san teaghlach againn idir. Ach 's iomadh uair a sheinn mi sin agus aig cèilidh sin agus bhithinn ag ràdh, ò, gun robh, bu thoil leam sin a dhèanamh. Ach bha daonnan a' seinn anns an taigh, anns an dachaigh, chionn ma bha farpais treabhaidh ann, 's e oidhche mhòr a bhiodh sin an dèidh a' farpais treabhaidh, 's bhiodh cèilidh mhòr san taigh, 's bhiodh drama agus a h-uile duine a' seinn, is bha daonnan a' seinn a' dol air adhart san taigh. No oidhche dèidh seò, no trials, no rud mar sin, is. Sibh a bha fortanach. Daonnan cèilidh ann. Cha robh riamh san taigh againne ceòl. So, ag ràdh gun do, bha thu a' seinn aig a' Mhòd Nàiseanta. An deach thu riamh a-staigh airson a' Bhonn Òir? Dheach mi aon bhliadhna, bha mi 18. Ò, cho tràth sin. Bha sin, ach an dèidh sin, uill, phòs mi, 's bha clann òg agam, 's cha robh ùine agam airson a bhith a' seinn 's ag ionnsachadh, 's cha deach mi a-rithist gus an robh mi, cha do, 8 bliadhna air ais, yeah, bha mi ag ràdh rium fhèin, bha mi duilich seinn airson seo, 's ach, feuchaidh mi, 's feuchaidh mi aon turas. Dè mar a chaidh leat? Chaidh, chaidh ceart gu leòr, bha mi glè thoilichte leis, bha mi toilichte gun do rinn mi e. Uill, sin agad rud, bha mi toilichte gun do rinn mi e. Ach an dèidh sin, shaoil mi, dè, gum bithinn fheàrr a' feuchainn ri seann-nòs. Agus dh'fheuch mi seann-nòs airson bliadhna no dhà. Right. Dìreach o chionn cola-deug, chuala mi air a' wireless thu a' seinn Òran ann an Otranto. Nis, cha chuala mise an t-òran sin riamh. An e òran ùr a th' ann? Uill, 's e, ach 's e bàrdachd, bàrd Thìr Chomain. Right. Mar a bha mi, mar a rinn mi suas m' inntinn dol a-staigh airson seann-nòs, bha mi daonnan den bheachd nì e sin nòs gum feumadh tu òran nach robh duine eòlach air, nì òran ùr a bhiodh tu, sin a shaoil mise bhon an seann nòs. Agus cha robh e b' urrainn dhomh smaointinn air rud sam bith. Fhuair mi leabhar Barsaill Chòpmain 's na bàrdachd air fad às an leabhar. Chaidh mi ron a' bhàrdachd air fad. Agus a' bhàrdachd an Otranto. Leugh mi sin thairis is thairis, agus 's e naidheachd cho mòr a th' ann. Bha mi ag iarraidh òran Ìleach fhèin, rudeigin timcheall air Ìle. Ach bha am bàrdachd seo, bha naidheachd cho mòr ann, bha mi ag ràdh rium fhèin, feumaidh mi rudeigin a dhèanamh leis a' bhàrdachd seo. Ach cha robh riamh ceòl, 's e bàrdachd a bh' ann. Agus tha caraid ann, tha i uabhasach ceòlmhor. Chuir mi fios a chionn 's thuirt mi rithe an robh i deònach fonn a dhèanamh dhomh airson bàrdachd, airson feuchainn airson an t-seann nòs. Is bha i, thuirt i, ò, glè thoilichte sin fheuchainn. Cuir na faclan dham ionnsaigh gus feuch mi an naidheachd dè tha mi a' dèanamh, agus nì sin càit, agus chuir mi sin, agus bha i dìreach, bha ise a' cluich a' phiàna, agus bha i a' cluich a' phiàna, fonn a bha i a' smaointinn, 's bha i ga chur dham ionnsaigh air email, 's mise ag èisteachd ris, is an uair sin bha mi, sort of rud a bha mi ag iarraidh, 's seo air aghaidh ron grunn mhìosachan, sin gu dol air ais air aghaidh, 's mise ag ràdh, chan eil, an uair sin, bha mi ag iarraidh fonn a bhiodh, far am bithinn comasach an t-òran a chur thairis ris an luchd-èisteachd. A dh'innseadh an naidheachd mhòr a bha seo, agus an call mòr a bh' ann air Ìle. Mu dheireadh thall, fhuair mi fonn a bha mi toilichte leis, agus sin mar a chaidh mi, agus dh'fheuch mi, sheinn mi e aig a' Mhòd, agus bha mi anns na final, fhuair mi treas, bha mi sa final. Cha d' fhuair mi nì nas fhaide, ach bha mi toilichte gun do rinn mi e. Ò, seadh. Agus bha i dìreach a' cur fonn ad ionnsaigh, do sgrìobh i am fonn dhut agus... Cha do sgrìobh. Chan eil ceòl sgrìobhte idir ann. Airson a' phurpose sin, cha robh cur a-steach stuth ach faclan. Chan eil cur a-steach ceòl airson seann nòs. Chan eil ceòl sgrìobhte idir a' dol a-steach, dìreach na faclan Gàidhlig. 'S chan eil e sgrìobhte. 'S chan eil e sgrìobhte ann, bha i dìreach a' cur, agus dìreach ga thogail, agus mise a' cur na faclan ris, ris a' fhonn. Mar a... So 's e dìreach ag èisteachd ris. 'S e. 'S ga sheinn, 's ag èisteachd ris, 's ga sheinn. Uill, agus tha sin, tha sin tha i uabhasach math air ceòl, agus bha i sin toilichte leis an t-òran aig a' cheann thall. Gosh, chan eil mi thairis air sin, nach eil ceòl fonn sgrìobhte. Chan eil, chan eil stuth sgrìobhte air a shon. Uill. Chan eil. Uill, tha mi toilichte gun d' fhuair thu a-staigh dhan finals agus gun do rinn thu cho math leis. 'S e dìreach naidheachd cho mòr. 'S e an trioblaid mhòr a thachair, tha fhios agad. Agus 's e òran a b' urrainn dhomh, b' urrainn glè mhath a chur thairis, tha fhios agad. Dìreach ag imeachd air ceòl agus fonn, mar a bha thu ag ionnsachadh òrain air an Mhòd, robh cuideigin, robh thu a' dol chun cuideigin air na faclan agus fonn a ionnsachadh? Bha, mar a bha mi òg. Bha mi a' dol suas gu Maol Rìs, gu duine uasal Alasdair shuas ann am Maol Rìs. Far a bha, cha robh esan a' cluich instrument sam bith, ach bha e làn ceòl, làn ceòl agus Gàidhlig. Sin mar a fhuair mise, mar sam bith a tha mi an-diugh, ceòl Gàidhlig, 's e bho Alasdair. Bha mi ga fhaotainn. Bhithinn a' coiseachd, bhiodh mìle eadar Woodend agus Maol Rìs, a' coiseachd suas. Agus aig ceann a' phractice, bhiodh sgonaichean, sillies, pancakes agus copan, mun tigeadh tu air ais, 's i sa rathad dhachaigh. Ach sin far an do dh'ionnsaich mi a h-uile stuth. Cha robh stuth piàno no rud sam bith, 's e pitchfork. Dìreach, bha sin, agus bha faighinn an note airson tòiseachadh, gheibheadh tu sin, sin a bh' aige. Yeah. Tuning fork, 's e. Uill, uill. Bha duine mìorbhaileach. Cha robh thu a' cluinntinn a' cheòl, well, bhiodh esan ga sheinn. Bha dìreach a' seinn leis na do, re, mis, 's mar a bha sa leabhar, ach bha an nòta an toiseach, 's e pitchfork a bha. Tuning fork. Chan eil mi an seo a chur gu ceart. Abair gun robh thu a' dol a sheinn òran ann an key of, shirsing, C. Agus, mar, tuirt thu ding an sin. Agus bha sin a' dol a sheinn òran eile ann an key of G. Nach fheumadh tu, well, 's e sin nas àirde, nach fheumadh tu am forc a bhualadh air rudeigin eile airson? Chan eil, chan eil fhios agam really dè mar a bha e ga dhèanamh, bha e dìreach ga bhualadh agus ag èisteachd ris, bha e ga, gus an d' fhuair e, can, an robh e a' tòiseachadh. Cha robh e a' dèanamh diofar dè, bha e ga toirt air fhèin, far a bheil e a' tòiseachadh. Bha e cho clever. 'S e gu robh. Bha. Ò, nach e, bha e dìreach mìorbhaileach sin. An iomaidh thairis air sin, sin dìreach. Clever, 's e duine clever a bh' ann. 'S e. Agus bha, sa Ghàidhlig cuideachd, bha dìreach, a h-uile rud dìreach ceart. Gosh. Agus sin far an do dh'ionnsaich mi a h-uile rud. Agus tha mi an-diugh eadar ceòl agus Gàidhlig. Well, tha sin wonderful. Aha. Tha dìreach, tha rud, tha daoine, tha an ceòl annta mar sin, o, thèid cuideachd cho fortanach gu bheil dìreach ceòl annta. Bu thoil leam fhèin sin a dhèanamh. Ach tha eagal nach eil mòran ceòl. B' fheàrr leam rud, b' fheàrr leam gum b' urrainn dhomh instrument air choreigin a chluich, chan eil. A bheil sin ann? Cha robh daoine mun cuairt a dh'ionnsachadh nuair a bha sinn òg. Cha robh daoine, an-diugh tha clann a' faighinn cothrom rudan ionnsachadh. Ach cha robh sinn an dòigh, nuair a bha sinne beag, cha robh duine a dh'ionnsachadh air rud sam bith. Bha mi fhèin, on a bha mi 7 bliadhna, bha iarraidh orm accordion ionnsachadh. Agus mar a tha thu ag ràdh, cha robh duine ann, bha teacher accordion no piàna no stuth. Agus nuair a bha mi 47, thachair mi air a' bhoireannach a bha a' plèadh an accordion sa bhand a bha sinn aig na cèilidhs air fad, agus thachair mi oirre an latha a-staigh ann an siopa agus thuirt mi rithe, bha clas ann an aice, thuirt mi rithe, an gabhadh mise am measg a' chloinn. Gabhaidh, deachaidh, agus dh'fhoghlaim mi, bha accordion agam on a bha mi òg. Cha robh fhios, bha fhios, bha fhios agam an làimh seo, ach cha robh fhios agam dè bha mi a' dèanamh leis an làimh seo. Agus, well, chaidh mi ann agus bha mi ann fad, dol a Phort Ìlein fad 10 bliadhna, a h-uile Dihaoine. Agus dh'ionnsaich mi 20 fonn, agus bha mi, ach bha mi sin, well, fhuair mi accordion nas motha, ach bha goirt air mo ghualainnean. Dh'ionnsaich sinn a' gearradh air ar corragan. Agus bha do cheann a' suidhe fad na h-ùine gu h-àraid do chorragan. Agus, ach b' fheudar dhomh stad. Bha mi sin aig a' chìobòrd treis. Tha mi air a' chìobòrd fhathast. Ach chan eil mi orm. Ach m' aon mi phlèadh. Tha thu ga dhèanamh. Tha mi ga dhèanamh. Nis, gu luath. Ach bha mi ùine mhòr mar a thuirt mi, on a bha mi 7 gus an robh mi 47. Ach, o, bha mi fhèin dìreach cho toilichte gun do rinn mi e. Nis, bha thu a' seinn aig cèilidhs, an robh? Bha. Bha. Bha mi a' dol a sheinn aig cèilidhs. Dìreach air an eilean air fad. Well, mar a bha sinn beag, cha robh dol, bha, mu dheireadh thall, bha mi a' seinn san eilean air fad. Ach mar a bha sinn beag, bha, well, bha talla shuas am Baile Ghràna, dìreach far a bheil an talla an-diugh, 's e, a thogail air an aon àite. Agus bha daonnan cèilidhs a-staigh an sin, agus bhiodh fancy dress ann, tha cuimhne agam mar a bha mi beag a' dol dreasaigeadh suas, a' dol sin. Agus bha cèilidhs daonnan a-staigh an sin. Ach bha daonnan cèilidhs sna taighean cuideachd. Sure. Agus cha robh duine a' dol air chòmhnaidh air duine eile gun cèilidh tighinn às. Well, dìreach an oidhche, is it? Cha bhiodh duine, cha bhiodh dìreach a' suidhe a' bruidhinn, bhiodh seinn a' dol air adhart cuideachd. Sin agad rud nach robh ann an-diugh, bha sinn shuas am bruach sa bhaile agus cha robh duine a' tighinn air chèilidh oirnn. Agus, well, sin, bha sinn sin. Ach cha robh, bha càirdean a' tighinn, ach cha robh mòran cèilidh san taigh. dhèanamh, bha sinn, well, bha sinn mìle suas rathad mòr anns a' bhaile sin. Tarbh, bha mi is m' athair a' dol an daoine eile nas motha. Tha mi a' ciallachadh a' dol air ais na taighean an-diugh nas motha san dachaigh. Chan eil. Chan eil. Chan eil. So, stad sin o chionn fada. Stad sin. Mi fhìn, bha mi uair a sin agus dìreach, o, bhithinn seasamh agus chan eil fhios agam dè, chan eil cuimhne agam dè a' Ghàidhlig air envious, ach sheasadh tu an sin 's do làmh nad phòca is dìreach sin agus bha mi ag ràdh rium fhìn, o, bu thoil leam fhìn sin a dhèanamh. 'S urrainn dìreach an toileachas a tha daoine a' faotainn ag èisteachd. Tha. Sin an rud mòr, really, gu bheil daoine dìreach ag iarraidh suidhe ag èisteachd. Och. Agus sin còmhla riut mar cùrsa. Well, tha, sin ceart. Nis, bha thu treis ag obair sna sgoiltean. An e teacher a bh' annad? Chan e, 's e neach-cuideachaidh a bh' ann le na tidsearan Gàidhlig. Ah, right. Bha mi 15 bliadhna, tha mi a' smaointinn, bha mi sna sgoiltean. Bha mi eadar an dà sgoil, sgoil Ghàidhlig sa bhun-sgoil ann am Bogha Mòr agus san àrd-sgoil, na clasaichean Gàidhlig san àrd-sgoil. Rug, yeah. Bha mi. 15 bliadhna? Bha. Phew. Bha, na 5 bliadhna mu dheireadh bha mi a' gabhail sgoil-àraich. Aha. Na feadhainn bheag bheag. Ò, 's e. Airson 5 bliadhna. Agus bha mi a h-uile madainn ag obair le na clasaichean Gàidhlig. So dìreach Gàidhlig, bha mi a' dèanamh a h-uile rud sa Ghàidhlig. Coltach ri mathematics no dè bh' ann. Bha mi ag obair leotha sa Ghàidhlig. Ò, robh. Agus feasgar, bha mi a' dol an-dràsta ag obair le na clasaichean Gàidhlig san àrd-sgoil. Is bha e gasta faotainn thar an aois air fad, bha mi ag obair leotha bho 3 bliadhna a dh'aois gus 16. Is e, bha faotainn, is bha sin a' còrdadh rium. Bha mi dìreach a' dol a dh'fhaighneachd dè an aois a bha a' chlann a bha, Sin, thar an aois air fad, a h-uile duine. Sin bha mi ag obair leotha sa bhun-sgoil, sin bha iad air falbh don àrd-sgoil agus na feadhainn bho na sgoiltean eile, bha fàs eòlach orra mar a bha mi ag obair leotha san àrd-sgoil. Ach fad an ùine a bha mi san àrd-sgoil, bha mi ag ionnsachadh a' chlann, bha mi gan teagasg airson na Mòid. Ò, robh? Bha, fad na bliadhnaichean a bha mi sin, chuir mi mòran chlann dhan Mhòd Ìle agus dhan Mhòd Nàiseanta. Rinn mòran, bha iad a' toirt mòran duaisean air ais a dh'Ìle. 'S tha mi pròiseil dhan a h-uile aon dhiubh, bha iad uabhasach math. Ò, fad na bliadhnaichean a bha mi sin, chuir mi, bha mi a' toirt dhaibh Gàidhlig agus an ceòl. Bha mi a' dol a dh'fhaighneachd an robh thu a' toirt dhaibh òrain is ceòl is sin. Dà chuid. Agus bha mi a' dol a dh'fhaighneachd cuideachd dè seòrsa Gàidhlig a bha iad a' faighinn, an e mar a theireadh sinn sa Bheurla conversational Gàidhlig. 'S e, mar a bha mi ag obair leotha sa chlas, 's e. Yeah. Dìreach mar a tha sinn a' dèanamh an-diugh. Aha. 'S e mar, ge b' e dè bha sinn a' bruidhinn timcheall air, bha ar topic a' dol a bhith aca, well, bha iad ag ionnsachadh faclan airson rudan, dè sin, sligean, tha fhios agad, bha iad, you know, rudan mar sin. Well, well. Bha iad, ma bha thu a' dol a-mach leotha, 's e, feuch an lorg iad rudeigin a thoirt air ais, Ò, sure. Bòrd, tha fhios agad, dèanamh display, tha fhios agad. Na feadhainn bheag gu h-àraidh, na feadhainn san sgoil-àraich, 's e rud as motha, chan fheumadh iad a bhith sa sgoil-àraich fada, gus an robh iad a' tuigsinn a h-uile facal. Bha sin ceart. Dìreach, bha iad dìreach a' dol a-steach sin. Cha bhiodh iad ga bhruidhinn, ach bha iad a' tuigsinn, na b' fheàrr riutha, abair, follaiseach an sin. Bha iad a' falbh. Agus an robh iad fada sin, bha iad a' tuigsinn a h-uile rud. Bhruidhneadh iad Gàidhlig mar a bha iad fhèin deas. Aha. Bha iad deas agus còrdail a bhruidhinn. Ach fhad 's a bha iad ga thuigsinn, thigeadh a bhruidhinn mar a bha iad fhèin deas. Agus a bheil Gàidhlig aig mòran de na pàrantan aca? Cha robh mòran idir, a' chuid as motha, cha robh Gàidhlig aca. A bheil? Ach cha b' urrainn dhaibhsan rudeigin seachad air mar a bha iad a' tuigsinn, an tuigse a bh' aca. Sin bha iad ag ràdh riumsa. Tha iad a' tuigsinn a h-uile rud a tha thusa ag ràdh. Is e, sin a tha mi ag iarraidh, gum bi iad gam thuigsinn. Sin. Ach cha ghlèidheadh iad suas e, a chionn cha bhiodh iad ga bhruidhinn an sin, well, cha robh iad ga bhruidhinn san dachaigh. Cha robh. Agus cha bhiodh iad ga bhruidhinn duitse ri chèile mar a bha iad a-muigh. Sin a bhios, Bhiodh iad a-mach a' cluich, ach chan urrainn dhut, well, bha thu a' dol a-mach leotha aig àm cluich agus a' bruidhinn Gàidhlig no feuchainn ri geama Gàidhlig a chluich leotha, ach mar a bha iad a' cluich le clann eile, well, 's e Beurla a bha iad a' bruidhinn. Agus mar a chaidh dhachaigh. 'S e Beurla a bh' ann. 'S e Beurla a bha iad a' bruidhinn. Chaill iad e sin. Chan eil e soirbh a chumail a' dol. Chan eil, nach eil, Gabriel. Well, tha fhios agam e, chan eil sin, chan eil mòran ann a-nis san eilean a tha a' bruidhinn Gàidhlig riut, agus tha thu a' dìochuimhneachadh na faclan, mura h-eil thu ga bruidhinn fad na h-ùine. Tha, mura bheil thu ga bruidhinn a h-uile latha, chan eil e fada, bidh mi a' smaoineachadh uaireannan, o, bha mise gu dè am facal a tha sin, is e? Tha sin ceart. Ma tha thu ga bruidhinn a h-uile latha, tha thu a' coinneachadh tuigsinn, is tha thu a' bruidhinn, chan eil thu a' smaoineachadh timcheall air. Chan eil. Tha thu dìreach ga bruidhinn, gu nàdarra. Ò, tha sin a rinn thu riamh. Tha fhios agam air sin, an thòisich mi air seo. Tha facal, feumaidh mi bhith a' coireach suas dè am facal a th' ann, chan eil mi, ach, chan eil duine ann a-nis a tha cinnteach ann an Gàidhlig fad am beatha. No, a h-uile latha. Well, fìor annasach a bha tachairt air duine sam bith. Bha mi seo, cho agus tachairt air cuideigin spleodar. Tha. Agus tha fhios agam, 's a bhith a' tachairt air duine a bhios a' bruidhinn Gàidhlig. Yeah. Ach, yeah, tha mi a' smaoineachadh air Aonghas Port na h-Abhainne a-nis, mar a thachras mi ris a' Ghàidhlig a bhios aice. Ach, well, aon duine nì fhèin agus ma, chan eil e a' dèanamh diofar, you know, sin, càit an tachair sinn, cha bhruidhinn sinn Beurla, 's e duine Gàidhlig a bhios sinn a' bruidhinn. 'S e, 's e dìreach an rud a bha thu cleachdte ris. 'S e, 's e. Oh, well. A-nis, bhiodh sibh a' glùin an-diugh? Ò, bha, 's e latha mòr a bha an-diugh. 'S e, 's e. Sin, bha cothrom agad, bhiodh stàilidhean ann le rudan nach robh, yeah, bha, 's e cothrom aodach, stàilidhean le aodach cuideachd. Bha feadhainn rudan ùr. Bha. 'S e cothrom rudan a bha, nach robh, no, cha b' urrainn dhuibh faighinn latha sam bith eile. Tha sin ceart. 'S e latha mòr a bh' ann do mhuinntir an eilein air fad. 'S e. 'S e nighean, caraid a bh' ann, 's e Tuan a bh' ann, 's e an aon latha a bh' aca dheth sa bhliadhna. Well, sin agus Latha Nollaig. 'S e. Sin an aon latha a bh' aca dheth. 'S e. Ach tha thu ceart, a' dèanamh air aodach ùr. Bha sinne a' faighinn aodach ùr a dh'fhalbh an-diugh às catalog no sin. Bha daonnan rudeigin ùr agus bha brògan ùr sin agad. Agus bha thu a' tachairt air feadhainn nach fhaca tu o chionn bliadhna. 'S e, bha iad a' tighinn air ais a h-uile bliadhna. Bha, bha. Ach even daoine ceann eile an eilein, cha robh gan faicinn. Cha robh, chionn cha robh àite sam bith ron tachairt. Cha robh. 'S cha robh an t-àite mun cuairt an eilein co-dhiù, 's cha robh tachairt air daoine. Càirdean, even is, well, bha sinne a' bruidhinn ri càirdean às Port Ìle, nach robh sinn gan faicinn. Tha e doirbh a thuigsinn, tha e doirbh sin a dh'innse do dhaoine òga an-diugh. Chan eil iad ga thuigsinn. Tha feadhainn dìreach seo a thuigsinn. Chan eil fhios na crath, ciamar a bha iad ga dhèanamh gun aodach, cha robh feadhainn a h-uile rud. Tha fhios agad, ach cha robh mi, bha bean a' tighinn mun cuairt cuideachd le, bha bean a' tighinn a-staigh às na Bruaich. Bha, sin ceart. 'S a' dol mun cuairt, a' dol mun cuairt na fearainn co-dhiù, agus an càit a bha a' dol le aodach. Mòran aodach, sin far an robh sinne a' faighinn a' chuid as motha. Dè? Really, chan eil fhios agam, bhiodh e dìreach dà thuras sa bhliadhna no sin, chan eil fhios agam. Tha mise nach eil, well, nephew, nephew no sin, ciamar a tha e a' tighinn mun cuairt fhathast. Tha, tha, tha. Agus tha e sìos don Teaghlach. Yeah. Bha mi ag ràdh, an aon latha a bh' aca dheth, latha an-diugh agus Latha Nollaig. Dè bhiodh sibh a' dèanamh aig an Nollaig? Aig an Nollaig, Nollaig no Bliadhna Ùr? Well, Bliadhna Ùr. 'S e. Bliadhna Ùr, bha, well, air Oidhche na Còmhlain, bhiodh dìreach mu 11 uair, bhiodh dìreach baga agus botal dram agus sherry no port, 's ginger wine, ginger wine a bh' ann, agus bhiodh pìos de dumpling no shortbread agus bhiodh sinn a' dol thar a' chnoc le torch, mo mhàthair 's mi, gu taobh a-muigh a' bhaile far an robh boireannach Mary, seann bhoireannach Findel. Mar a bha m' athair na phàiste, bha esan air a thogail shuas am Port an Eilein, air an Port an Eilein. Agus bha mòran às ag obair air an fhearann. Bha mòran obair, bha mòran bainne agus bha iad a' dèanamh na càise. An robh? Sin cuideachd. Agus bha ise ag obair a' sgrabadh an dairy agus a' cumail a h-uile 's a' dèanamh a h-uile rud. 'S bhiodh i a' sgrabadh na h-ùrlaran agus m' athair strapped air a druim. 'S i a' sgrabadh na h-ùrlaran. 'S cha do dhìochuimhnich m' athair riamh sin. Well, well. Agus a h-uile bliadhna aig Oidhche na Coilein, mar a bha mòran às, fhad 's a bha i beò, bha sinn a' dol thar a' chnoc gu dìreach taobh a-muigh Baile Ghràna, bha i a' fantail an taigh sin. 'S a' dol a-staigh an sin agus a' toirt a-staigh a' Bhliadhn' Ùr còmhla rithe. An robh? Aye. An robh sibh a' toirt a-staigh a' Bhliadhn' Ùr san taigh agaibh fhèin? An robh. Bha sinn a' dol sin 's ga thoirt a-staigh leathasan. Agus an dèidh sin, sinn thar a' chnoc air ais dhachaigh. Thar a' chnoc, chan e mun cuairt an Rathad Mòr? Chan e, thar a' chnoc. Le toirt dìreach. Sin a-mach, bha geata beag cùl a' cheàrdaidh. Agus bha geata beag an sin air an fheansa agus dìreach rathad, dìreach rathad chaorach. 'S e. Air a' chnoc, an rathad thar a' chnoc air ais dhachaigh. Cuimhne, bhiodh na fir ag òl druim is gloine beag mar sin. Bha, na gloinichean gu beag. Bha, is mi an-diugh, tha iad mòr gu leòr. Bhiodh piotair fraoch geal no pìobaire no cù beag air. Sin ceart. Cù geal, cù beag geal. 'S e, 's e, cù beag geal. Agus bhiodh na mnathan ag òl port, 's e port a bh' ann às a bheil an sin. Agus bha gloine agus deoch cas bheag air. 'S e, a-rithist gloine beag. Agus bha dunan ginger wine, mar a bha iad ag ràdh, no blackcurrant wine dhan chloinn, agus bha na mnathan agus a' chlann, bha iadsan a' dùnadh na pudding, pìos cèic no pìos shortbread no rudeigin leis. Ach mar a smaoinicheas tu, a' ghloine beag a bh' ann san àm sin, agus na gloinichean mòra a th' aca an-diugh, agus deoch beag sa bhonn. Dìreach. Bha, nis bha tàir, bha ainmeil, bha trèanadh coin air an trials, sheepdog trials. Bha, bha uabhasach math le coin. Bha. Bha daonnan mòran coin mun taigh, anns an taigh. Bha. Bha na h-ùine, bha ceithir, còig coin. Coin chaorach. Cha robh stuth eile ach coin chaorach. Agus, well, mar a bhiodh, 's e coin òg, cuileanan ann, bha daonnan cearcan 's tunnagan ann cuideachd, agus bhiodh cearcan 's tunnagan a-muigh sa chlobhsa. Is mar a bhiodh cuileanan, sin mar, air am fàgail a-muigh sa chlobhsa, air an tòiseachadh obair air na cearcan. Och, 's air na tunnagan. Ma bhiodh iad deas air tòiseachadh fhliuchadh air na caoraich. Bheil sin ceart? Bhiodh iad air am fàgail a-muigh dùinte sa chlobhsa le na cearcan 's na tunnagan, dìreach dol mun cuairt air na cearcan 's na tunnagan. Air an socair fhèin, dìreach. Is bhiodh iad deas. An do lean thu tàir anns ag ionnsachadh de na coin a bhith? Cha do lean mi, b' fheàrr leam gun do lean. Ach reic mi na coin aig m' athair aon bhliadhna aig trials ann an Colbhasa. Oh, right. Chionn bhris m' athair a chas. Och. Bha e air crutches, agus reic mise na trì coin aige aig a' trials ann an Colbhasa. Ach dìreach aon bhliadhna, aon turas. Dè mar a chaidh leat? Ach, chan eil cuimhne agam, ach rinn mi, rinn mi e, rinn mi cùrsa co-dhiù, ach. Dè mar a bha sibh a' dol a Cholbhasa? Bha sinn a' dol suas ann am motorboat a Gòrdaidh. Aha. Bha bàta aige, b' àbhaist esan agus a mhàthair a bhith a' dol trasna gu Diùra. A' toirt daoine air ais a Lairg bho Diùra. Aha. Is bhiodh sinn a' dol suas sa mhìtean, bhiodh bàta làn cìobairean is coin suas sa mhìtean agus dèidh na trials agus cèilidh sa phàirc às a dhèidh, dìreach 8 uairean feasgar a' tighinn air ais dhachaigh sa bhàta. Latha mòr a bh' ann. Latha mòr a bh' ann. Latha mòr a bh' ann sna, mar a bha trials an Ìle cuideachd. 'S e latha mòr dìreach, cosúil ri latha an-diugh. Bha mòran daoine a' dol chun na trials. Agus bha mòran a' ruith coin aig na trials. Sin sgìth, bhiodh cìobair sa h-uile fearann le coin aig an àm sin. Ach tha rudan air atharrachadh gu h-àraid a-nis. Uill, nach eil. Chan e obair shònraichte a bh' ann a bhith trèanadh coin airson, uill, trèanadh coin airson rud sam bith. Feumaidh tu mòran faighinn agus mòran moladh a thoirt dhan chù, tha e brath ga dhèanamh gu ceart, nach fheum? Feumaidh mòran, mòran ùine agus faighinn, faighinn an rud as motha, faighinn a dh'fheumas tu. 'S e. Chionn tha Càil ùine mhòr agus feumaidh an cù a bhith còrdail, feumaidh sibh a bhith còrdail le chèile. Feumaidh. Thusa agus an cù, fhios agad, ach 's gabhaidh e ùine mhòr aig an cù gus an rud ceart. Sin gan moladh, mar a tha, gan moladh, feumaidh e mòran moladh. Mòran moladh. Mòran moladh. Tha fhios agam air sin, dh'fheuch mi còmhla ri aon. Chan eil ann trials, ach tha fhios agam gur e seo a th' ann. Nis, tha fhios agam, daoine, Joan, tha sibh a' ruighinn earrann, cuin a ghabh sibh thairis o tàir ruighinn earrann? Air ais, mar a shiubhail m' athair. Shiubhail m' athair ann an 1976. Oh, right. Agus sin cuin a thug mise thairis an earrann an sin. Oh, so, a bheil sin? Uill, tha, mar a shiubhail mo mhàthair ann an 1973, bha sinn, mise is Joan, mar a phòs sinn, a' fantail à Bun Mòr airson sia bliadhna. Agus mar a shiubhail mo mhàthair ann an 1973, chaidh sinn air ais suas a Bhaile Ghràna, a' fantail à Woodend, le m' athair agus m' uncail Duncan. Right. Agus sin mar a shiubhail m' athair ann an 76. Chùm mise a' dol air an fhearann. Gosh, well, well. A bheil crodh agus caoraich agad? Tha, dà chuid agam, tha. 'S e obair trom a tha sin cuideachd, càraid mar a tha na h-uain ann, 's mar a tha an crodh a' breith, sin. Tha mi a' smaoineachadh gur e latha gu math fada a bhios ann san earrach. 'S e, san earrach, sin mar a tha an obair, is bidh e ann, chionn tha bà a' breith, an crodh a' breith, 's na caoraich a' faighinn uain, aig aon àm, really. Ach rinn thu e riamh. Uill, nach e seo e. Bha thu cleachdte ris. Bha thu cleachdte ris. Ged a, uill, a-nis, tha mi a' fàs nas sine, 's chan eil mi dìreach cho comasach a dhèanamh mar a bha mi, ach mar a rinn thu e riamh, chan eil thu a' smaointinn gu timcheall air. Cha bhi. Agus tha sibh ga dhèanamh gu math. Chan eil thu a' smaoineachadh air retire? Uill, dè dhèanainn? Uill, nach e seo e. Dè dhèanainn às ionnsaigh? Bha mi a' smaoineachadh mi air mar a bha rudan san t-saoghal mun cuairt o chionn an dà bhliadhna a chaidh seachad. Tha mi toilichte gun robh e ann. A' dol a dh'obair le beathaichean fad na h-ùine is fad gun cumail a' dol. Uill, Libby, cha bhi thu a' smaoineachadh mòran grunn an-diugh agus feumaidh mi buidheachas mòr a thoirt dhut airson suidhe sin agus na ceistean a fhreagairt air fad. Tha mi toilichte bruidhinn riut an-diugh. Uill, go robh mòran math airson sin.